Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat ketemu dengan channel saya Momon Fishing. Semoga kalian terhibur dengan video-video saya. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe biar channel saya makin berkembang. Oke semuanya, kita akan mancing di rawa nih, spot yang sangat bagus katanya, banyak ikan mujairnya. Mudah-mudahan mancing ini baik guys. Oke guys, itu empangnya tuh banyak banget ikan mujair yang gede-gedenya, tapi susah banget untuk yang mau makan. Saya pakai umpan pelet nggak mau, udah pernah pakai cacing, lumut juga nggak mau. Yang punya saran boleh dikasih tahu di komentar. Para suku, mampirlah di channel saya, channel pemula yang belum bisa. Mudah-mudahan sih channel ini berkembang dan banyak supportnya dari para teman semua ya. Boleh dah kasih sarannya nih, umpannya yang gacor di empang rawa ini kira-kira pakai umpan apa? Yang tahu boleh dicantumkan di komentar. Terima kasih.
kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mancing kali ini kita sampai di sini aja. Nah, ikannya kecil-kecil banget.